Y bueno gente, el día de hoy vamos a video reaccionar al tema Muévelo del artista Eliel La Parita. Por ahí me han dicho que este tema está duro, vamos a comprobarlo. Si es así, se la vamos a dar. Si no, si el tema está feo, está asqueroso, lo vamos a decir. Ustedes ya saben que aquí somos sinceros, así que nada, vamos a ver qué tal le meten. Es un dembow, con el sonidito al toque, dembow. Ah, por cierto, Eliel La Parita es un artista de OG. Acá salió. Es un artista de OG Studio, ¿ah? Ahí está, OG Studio. Ponme el sabor a mí, La Parita. Qué alaraco ese sonido. Estamos empezando fino, ¿ah? Ponme el sabor a mí, La Parita. Corre saca por la mañana, Chucky tirando por la ventana. En OG no tengo la mente sana, su pillo que está prendido, los menores con su peine de banana. Por la culpa esa perrita fue que no me enamoraba. ¿A dónde va? ¿A dónde va? ¿A dónde va? Mueve ese culo pa' acá. ¿A dónde va? ¿A dónde va? ¿A dónde va? Mueve ese culo pa' acá. Ay, dale, muévelo tranquila, tú eres la que me da nota y dale, muévelo tranquila, tú eres. Duro, ¿ah? Eliel La Parita me ha sorprendido duro. Surquillo, si han escuchado ahí, dice Surquillo. Ay, dale, muévelo tranquila, tú eres la que me da nota y dale, muévelo tranquila, tú eres la que me da nota y dale, muévelo tranquila, tú eres la. Creo que está con su polo de Free Fire ahí. Muévelo tranquila, tú eres la que me da nota y dale, muévelo tranquila. Sí, ahí está el de lente con su polito su polito de Free Fire. Tú eres la que me da nota y dale, muévelo tranquila, tú eres la que me da nota. Pile mari, pile moli, hecho que está en la mañana. Dale, muévelo, me muévelo, me muévelo, me muévelo, me muévelo, me muévelo, me muévelo. Ay, dale, muévelo, me muévelo, me muévelo, me muévelo, me muévelo, me muévelo, me muévelo. Besa culo pa' acá, dale, eso se te quiero desbaratar. Hemos lineado una tagama, ya no para de bailar. Coño que fumando se saque, nadie no va a llegar. Todas las torchitas bajas ahora se quieren en pandilla. Esto falso que no me pueden tumbar. En los jeans no doblamos, corremos con leal. Duro, muy bueno. Fuera de que Eliel La Parita, considero yo que tiene ese flowcito para el dembow. La producción, o sea, el beat, ese beat está alaraco y ni hablar del video. El video también está fino, el video. A las 7 de la mañana y yo no me quiero acotar, moviendo la cabeza y la gente desacata. ¿A dónde va? ¿A dónde va? ¿A dónde va? Mueve ese culo pa' acá. ¿A dónde va? ¿A dónde va? ¿A dónde va? Mueve ese culo pa' acá. Ay, dale, muévelo tranquila, tú eres la que me da nota y dale, muévelo tranquila, tú eres la que me da nota y dale, muévelo tranquila, tú eres la que me da nota. Pile mari, pile moli, que está en la mañana. Dale, muévelo, me muévelo, me muévelo, me muévelo, me muévelo, me muévelo, me muévelo. Ay, dale, muévelo, me muévelo, me muévelo, me muévelo, me muévelo, me muévelo, me muévelo. Duro. Me atrevo a decir que es de los pocos dembows aquí en Perú que está sonando como porque yo he visto por ahí artistas que hacen dembow y a la firme como que les falta, pe. Aquí Eliel La Parita está representando el dembow como es, dembow peruano, gente. Desde Surquillo, ahí lo dijo al principio, Surquillo. Talento surquillano, gente. Ahí con la Pilsen también ahí la gente. Y ahí también con ese panel de los candidatos con la cara. Atrás, miren la cara de Keiko. La que me da nota y dale, muévelo tranquila, tú eres la que me da nota. Pile mari, pile moli, que tal. Acá atrás, mira, 2023-2026. Marca así, la K. La mañana, la K de Keiko. Este mundo está lleno de caretú. Con esta nota nadie la cocurru. Con vino en esquina, bailando con Yuyu. Esa baby también ahí, o sea, las babies. Y este men de aquí con lentes, con su gorra para atrás, le dan un plus adicional al tema, ¿eh? Muy duro. Abajo, felices que no eres. Corre saca por la mañana, yo Chucky tirando por la ventana. En OG no tengo la mente sana, su pillo que está prendido, los menores con su peine de banana. Por la culpa esa perrita fue que no me enamora. ¿A dónde va? ¿A dónde va? ¿A dónde va? Mueve ese culo pa' acá. ¿A dónde va? ¿A dónde va? ¿A dónde va? Mueve ese culo pa' acá. Ay, dale, muévelo tranquila, tú eres la que me da nota y dale, muévelo tranquila, tú eres la que me da nota y dale, muévelo tranquila, tú eres la que me da nota. Pile mari, pile moli, que está en la mañana. Muévelo, me muévelo, me muévelo, me muévelo. El tipo con lente me la sube firme, me la sube ese tipo. Dale, muévelo, perrita fue que no me enamora.
tengo la mente sana. Aquí tiene su polo de Free Fire, ese la sube firme. Felices que no eres, corre saca por la mañana. El Chucky tirando por la ventana. En un jean no tengo la mente sana. Su pillo que está prendido, los menores con su peine de banana. Por la culpa esa porrita fue que no me enamora. ¿A dónde va? ¿A dónde va? ¿A dónde va? Moverse culo pa' acá. ¿A dónde va? ¿A dónde va? ¿A dónde va? Moverse culo pa' acá. Ay, dale, muévelo tranquila, tú eres la que me da nota. Y dale, muévelo tranquila, tú eres la que me da nota. Y dale, muévelo tranquila, tú eres la que me da nota. Pile mari, pile moli, Chucky hasta la mañana. Muévelo, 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 muévelo. Ay, dale, muévelo, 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 muévelo. Fino. La parita. El pelotero corrupto, manito, pa' que esté claro. Esto es Soji, Arroyito Forever, lo que no doblan, que es lo que es piloto. Yo creo la volanta. ¿Qué lo que? Hoy estudia. Eliel La Varita, talento surquillano, muévelo. Muy fino, muy duro. Me dijeron que el tema estaba bueno. Y con esto se confirma, muy duro, en verdad me ha gustado. La producción musical, visual, todo. Hoy estudio, artista de Hoy Estudio, muy fino. La producción y todo, nada, gente. Ya saben cómo es la vuelta. El link de este tema lo voy a estar dejando en la descripción para que vayan a dejarle su comentario positivo o una crítica constructiva. Todos los que hagan eso, yo en el próximo video les voy a mandar un saludo. Pero ojo, tienen que dejar su hashtag cartel. De esta manera sabré quiénes fueron a apoyar. Así que ya saben, gente, el link en la descripción. Conmigo será hasta la próxima.